Ko te hoko atu i ngā mīti nō Aotearoa tētahi wāhanga nui o ngā mahi tauhokohoko o Aotearoa. Nō ngā wiki tata nei aukati atu ai a Haina, Uropa me te Tonga o Korea i ngā mahi tauhokohoko mīti me ētahi umanga i Brazil. Nō mua ake nei i kōrero tahi māua ko Brooke Grant, mātanga ohaoha, mō te take nei. Whakapae o Haina, o Uropa, o Korea ki te Tonga mā. Kua pīrau te mīti, tae atu ki reira, nō Brazil. Kei te whakahē a Brazil i tēnei whakapae me te kī kare anō kia whakatūturuhia, engari mohio marika tātou nō ngā whakapae kua utaina ki runga i a Fonterra i ngā tau kua hipa ake, he riri tō te whakapae, mehemea rānei he pono. Nō reira, ka ahatia te hunga tauhokohoko mīti ki roto o Aotearoa nei? Ā, tēnā. Me matua mahara tātou ko Brazil te, te kaihoko mīti mātuatua i te ao whānui. Nō reira, e mea ana au, mehemea ka mimiti haere te, ka wheroku haere te whakaratotanga mīti, kāore e kore he painga mō tātou nei kamupene mīti ki konei. Ka pai, kua rongo ake he painga ka tau ki konei ki Aotearoa. Engari ka pēhea mō ngā kōrero kua puta i te te Perehitini o o Amerika, a Donald Trump, ki te whakapiki ake i ngā utu tāke mō te tauhokohoko mīti, ka pēhea ki Aotearoa nei? Āe. I tēnei wā anō kia whākī mai, kia whakatūturihia ngā taipitopito o aua tāke e whakanui ai ia. Engari tika tāu, me mataara tātou ki ēnei tāke nē ko Amerika tō tātou tino whanaungatanga hokohoko mō te mīti. I tēnei wā, ka tono atu te mīti ki reira, horekau he tāke. Nō reira mehemea ka āpiti mai he tāke, he utu tēnā mō tātou kamupene, nō reira, mea anau, me aro tūruki ai tātou, ka tika. Tērā hoki ngā taumahatanga ka tau i ngā, i ngā mana nui o te ao ki runga ake i ngā tauhokohoko o Aotearoa, ngā kaitauhokohoko o Aotearoa. Nō reira, me pēhea te hunga tauhokohoko mīti e whakarite i a rātou anō? Ā, ko tētahi hei mahi tino pai mō ō tātou kamupene mīti, ā, otirā ō tātou kamupene katoa. Ā, ko te whakarārangi i ngā hau, ā, pūkeri katoa, ā, ka taea. Ka tahi. Tuarua, te whakaaro rātou ka aha rātou mehemea ka āki mai aua hau. Nā, hei tauira, mehemea, ā, ka puta mai te whakapae kua, ā, pīrau ngā mīti o konei, kua pīrau pea te, te miraka, te aha rā anō o konei, ā, ka whakakorengia te hoko, ā, e Amerika. Ka aha tātou? Ka taea te, te tono i ō tātou nei hua ki wāhi kē, arā, kei te whānake tātou i ētahi whanaungatanga hokohoko anō. Ā, hei tauira anō, mehemea, ā, ka wehe ohorere ai, ā, te, te kaihautū, te, te rangatira o tō koutou kamupene, ka pēhea tō koutou kamupene? Ka, ā, ka rewa pai ai tonu te waka, ā, ka pōrangi rānei tōna anga. Nō reira, me pātai koutou, kei te whānaki tātou i i ngā pūkenga rangatira i ētahi atu kaimahi. Taua āwai whakaaro. Ka pai. Tēnā koe Brooke, Brooke Brown tērā me ngā kōrero nīti mō te mīti. Kia ora. Kia ora.